Assalamualaikum. Aku mau belajar zona sosial. Aku mau belajar adab, bersin, dan batu. Ikuti aku ya teman-teman. Batuk menggunakan siku yang paling dalam. Contohnya, teman. Lalu tahu pakai masker. Contohnya ini teman-teman. Yang ketiga, menggunakan tisu. Lalu tisunya dibuang ke tempat sampah ya teman-teman. Kita tutupin tangan kecil. Lalu kita cuci tangan. Itu ya teman-teman. Kenapa kita kalau batuk atau bersin harus ditutupi? Karena nanti kalau tidak ditutupi karena orang lain. Apanya? Virusnya. Di sini dulu ya teman-teman. Assalamualaikum. Dadah. Jaga kesehatan. Jaga kesehatan ya teman-teman. Dadah. Assalamualaikum.